On lui a brouillé l'écoute, en long, en large et en travers, en lui disant « La vie est courte et le sommeil en occupe le tiers ». Car certains sont au plus mal dès l'heure de la mise au plumard, comme en répétition générale, avant le grand nulle part. Mais elle, dès que ses yeux se ferment, elle arpente une contrée étrange où ses fantasmes montés en graines deviennent une forêt de songes. Au seuil de sa torpeur, à peine ambiancée par Morphée, glissant sur un tapis de feuilles, elle arpente un sentier parsemé de buissons. Sous le couvert des ifs, elle retrouve les sensations de sa forêt primitive. Plus sa sieste se transforme en un sommeil de plomb, plus les hêtres et les ormes déploient sans vergogne leurs troncs, plus forte à ses narines devient l'odeur de la résine. Les futaies ont désormais laissé place au règne des racines. Son bois touffu est devenu une sylve impénétrable. Il lui semble que les troncs moussus sont des visages mangés de barbe. Elle-même se sent faire corps avec son environnement. Des senteurs de bois mort imprègnent ses vêtements. Elle redevient femme sauvage, exhalant l'écorce et la sève. Une nouvelle Ève des premiers âges, au plus profond de son rêve. Sous les chaînes immenses ne filtre que quelques raies de lumière. Bientôt le terme de son périple, ce qu'elle appelle l'ultime clairière. Le cœur de sa forêt, où si ses songes le lui ont permis, elle peut parfois apercevoir les miroirs de son esprit. Le pelage rutilant d'une licorne, s'abreuvant à un étang, où se reflète et prend forme, de temps en temps seulement, un elfe sylvain facétieux, et au jour qui décline, un dragon cracheur de feu, l'espace d'un éclair de pleine lune. Puis tout s'arrête. Un bruit sec lui vrille des tympans, marquant la fin de l'instant de grâce. Elle se lève en maugréant, dehors le ciel fait la grimace. À la caisse du supermarché, ses journées se ressemblent toutes, et sa vie à l'aspect isé d'une cassette passée et repassée en boucle. À tel point que son quotidien lui apparaît irréel. Elle a sa fausse vie au turbin et la vraie. Durant son sommeil, tout s'inverse. Ses rêveries sylvestres annulent ses moindres faits et gestes où elle déambule en somnambule. Elle se serait bien vue vivre au fin fond du Québec ou de la jungle guatémaltèque pour échapper au tohu-bohu de tous ces hurluberlus. Elle sait que ce sont des fariboles, qu'elle n'ira jamais. C'est juste que ça l'aide à ne pas devenir complètement folle. Ouf, elle pousse un soupir, ferme les yeux et pense à ce soir. Faudra que ça lui fasse la journée jusqu'à ce qu'elle replonge sous sa couette, dans le noir, là où se trouve sa forêt de songes.